Чӑваш Республикинче ҫӑмӑл промышленноҫ предприятийӗсем чылай. Вӗсене пӗрлештерсе кластер йӗркелемелле. Ку предприятисене аталанма та, патшалӑх тӗревне нумайрах та пысӑкрах илме те май парать. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ҫӗнӗ Шупашкарта каларӗ. Химиксемпе энергетиксен хулинче пурӑнакансене республика ертӳҫи ҫуралнӑ кунпа саламларӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев хулари ача-пӑча ӳнер шкулӗнчен пуҫланчӗ. Шӑпӑрлансене аталанма кунта пӗтӗм майсем туса панӑ. Пӗлӳ ҫурчӗ умӗнчи тавралӑха хӑтлӑх кӗртнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӳнер шкулӗнчен инҫех мар вырнаҫнӑ картодрома та ҫитсе курчӗ. Ку лапама вунӑ ҫул ытла хута ярайман. Ыйтӑва республика ертӳҫи ҫине тӑнипе кӑна пӗлтӗр татса панӑ. Халӗ кунта республика шайӗнче ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Раҫҫей тупӑшӑвӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти «Чайка» ушкӑн Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ, малтисен шутне кӗнӗ. Халӗ вӗсем Раҫҫей кубокне хатӗрленеҫҫӗ. Ӑмӑрту авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Жуковскинче иртмелле. Картодромра ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусем ирттерме те пулать. Ӑна пурнӑҫа кӗртме Ҫӗнӗ Шупашкарта хӑна ҫурчӗсем ҫитменни чӑрмантарма пултарать. Ку ыйтупа хула администрацийӗн Чӑваш Ен экономика аталанӑвӗн министерствипе тачӑрах ӗҫлемеллине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Олег Николаев Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш шкула та ҫитрӗ. Унта тӗплӗ юсав ирттернӗ. Пӗлӳ ҫурчӗ кӑҫал 55 ҫул тултарать. Сумлӑ ҫула вӗрентекенсемпе вӗренекенсем илемлӗ те чаплӑ ҫуртра кӗтсе илеҫҫӗ. 50 ытларах процент юхӑннӑ шкулсене тӗпрен юсас программа республикӑра иртнӗ ҫултах хута кайнӑ. Виҫҫӗмӗш шкула шӑпах унпа усӑ курса ҫӗнетнӗ. Пӗлтӗр ҫуртне юсанӑ, кӑҫал вара тавралӑха хӑтлӑх кӗртнӗ. Ҫак программӑна пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ чух тӗп тӗллев лартрӑмӑр хамӑр умра. Ҫак шкулсене пӗтӗмӗшле ҫӗнетсе ачасене валли вӗрентӳ енӗпе аталанма, тӗрлӗ енлӗ тӗпчев тата ӑста енӗпе аталанма тата спорт енӗпе аталанма пространствӑсем туса парасси. Президент та ҫакӑн пек программӑна хута кӗртсе яни пирӗншӗн, паллах, ӗнтӗ питӗ пысӑк ҫӑмӑллӑх. Пирӗн паянхи кун тепӗр 53 шкул ремонт ӗҫӗсене кӗнӗ ӗнтӗ. Киле ҫул кӗрсе каять, кӑҫал вӑтӑр кӗнӗ, киле ҫул тепӗр 22 кӗрет. Тата ӗнтӗ ытти ҫулсене валли эпир тата 141 шкула ҫак вӑхӑтра тӑратрӑмӑр. Ҫакӑн пек тӗпрен ҫӗнетсе шкулсене хута яма. Пӗлӳ ҫуртӗнчен республика ертӳҫи ҫӗвӗ фабрикине ҫитрӗ. Элита предприяти хӑйӗн продукцине ҫӗршыври 70 региона тата Казахстана ӑсатать. Фабрика тӗрлӗ проектсем пурнӑҫлать. Ӗҫленине кура республика та пулӑшма хатӗр. Ҫапах та калӑпӑшлӑ пулӑшу илме Чӑваш Енри ҫӑмӑл промышленность предприятийӗсен кластера пӗрлешмелле. Вара аталанма та ансатрах пулӗ. Хальлӗхе ку енӗпе чӑрмавсем те ҫук мар. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах ҫак ҫак ӗҫе тӑвакан специалистсем сахалли. Ҫак ӗҫе тӳрлетес тесе эпир кӑҫал ятарлӑ ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Ҫак вӑтам пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсене, техникумсене, колледжсене ӗнтӗ малалла тӗллевлӗ специалистсене хатӗрлеме ҫитӗнтерсе пыма хистесе тӑратпӑр. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах производствӑсене валли мӗнле специалистсем кирлӗ, ҫавӑн пеккисене вӗсем илсе вӗрентсе пырасси. Хула кунне уявлама Ҫӗнӗ Шупашкарсем Атӑл ҫыранӗ хӗрне пуҫтарӑннӑ. Ҫитес ҫул кунта Республика кунне анлӑ паллӑ тӑвӗҫ. Унччен хула татах та илемленӗ. Ҫитес виҫӗ ҫулта хулари пур картиша та тирпейлӗҫ. Ырӑ каҫ, хаклӑ Ҫӗнӗ Шупашкарсем, паянхи уява килнӗ хӑнасем. Сире паянхи уяв ячӗпе чунтан-чӗререн саламласа ырлӑх-сывлӑх, телей тата малалла та ҫавӑн пекех хастарӑн, паянхи пек питӗ туслӑн утма сунатӑп. Ҫамрӑк хулан пуласлӑхӗ пысӑк. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта ҫӗнӗ шкул ҫӗклеме килӗшӳ ҫырӗҫ. Атӑл кинотеатр тавралӑхне те хӑтлӑх кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.